Burung ini bisa pulang ke rumah dari jarak ratusan kilometer tanpa Google Maps. Merpati punya kemampuan navigasi luar biasa. Mereka bisa membaca posisi matahari, medan magnet bumi, bahkan bau udara. Karena kemampuan ini, merpati dulu dipakai sebagai pengirim pesan perang. Dan tingkat keberhasilannya hampir sempurna. Tapi yang lebih gila, merpati bisa mengenali wajah manusia dan mengingatnya dalam waktu lama. Menurut kamu kalau merpati dilatih sekarang, masih kalah sama teknologi modern nggak?